Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó Rohingya bái boinain? Malaysia zobinot asó de báiyain, ar oinno oinno decót asó de bái boinain, onora beggúnore salam. Dilottú dua. Allah tuáñra sóhi salamot rakók. Añí ki hoitó sair, onora please meherbani gorí óre mojburi hísabe ekka gorí fúniba buli acá gorí. Hás gorí añí mocuwara dito saidde murar bútoror freedom fighter onorar hásé añí ekkán message loiyóre házir óiyi. Añí uggúa onorar gura bái. Ki hotá hoitó sair, meherbani gorí óre onora ze bote faro e bote tarár hásé foóñsa buli acá gorí. Malaysia zobinot, Saudi Arabot, Thailandot, dhoilla bodhoilla decór mazé ARSA tonzimolla ham gorédde manúic ókkol beca beci asé. Bát hoçé, faní hoçé. Añí ze zobin, ze zagat así, hé zagar kaháni hoói na, oinno decór gín no dekí di tákore. E decót ham gorédde manúic híinor hálot añí e hátkana dekkí, tarár nam no dóri, tarár bou hoçé, fuain hoçé, fatta sára, neça hoçé, fatta sára. Hás gorí añárar komando Ustad Hálek sáb, Cék Burhán sáb, onorattún honó ekkán ham fáisala goitté 10-12 dóra báfa foribó. Onorár báfa zodi bec kom ói zailé goi, onorár fáisala zodi bec kom ói zailé goi, afosor mazé koumor bútore loçái bari zaibó goi. Añára pablik ókkole ARSA tonzim zibá asé, ibáre sapot gorí, Amir sáb, Abu Ammar Jununi sáboré bec adi manúic, 99% maincé Amir sáboré biccác ummid. Te Amir sáboré biccác ummid hoilé, Amir sábor ziín ókkol lockor ókkol asé, taráre yó biccác. Onora kodom uथáiba de híba, Amir sábor icára loiyóre kodom uथáiba, onorálla beca beci izzot ókkol baribó, onorálla dua ókkol gorá zaibó. Eto dhoilla tonzim ókkol asé, hétarare muijja zeñça loiyóre lora de asé. Ar lor no faile tarare burara estemal ókkol gore. Ziín ARSAre saccai sóiyi sapot gore, muhábbot gore, tara honódin gali gulac loiyóre sapot giya ín no gore. ARSAre ziíne fosón gore, etara mani buzí faijje, ARSA tonzim hoóde óiba ki en hoiyóre. Ar hás gorí onora zibá uggúa kanun banai dil Amir sábe, kanun ibáre folo goríba, bolke onora hoi faro na, hoi no fari, dhoilla bodhoilla zagar mazé, hár zagar mazé eriya, Rohingya koum zedukkún asé, hédukkún bekkúnore hoi fare, ze ze decót asé, e decót Amir sábe uggúa komiti banai diye. Onora to zana asé, no zani. E komiti híbar torfóttun ARSA tonzim ibá aró soktottú sokto beci mozbut óiye. E komiti híbar icára óde óde murar bútoror icára same to same lebbe kuran ek dhoilla. Onora fathing goitté hoçé zaiba, hoçé no zaiba, ín honó eçé hoó no forer. Etarar gín onorare hoó de. Yíanolla buli onora kanun ekkán banaité uñciyar gorí banaiba, onorar torfóttun koume ummid, acá hárai no félaiban. Añí Malaysia zobinot así, Malaysia zobinor mazé e pressure ekkán kanun yían larite 10-20 din parliamentor mazé miting gorí. Gura fura Malaysiar kanun laredde no. E pressure ekkán kanun larite parliamentor mazé 10-20 din miting gorí yíanoré fas goré de. Onorattún hondilla kanun ókkol fas gorá forer, bana forer, héen hoilé ziín hudún cúrar komiti asé, tará loiyó mocora goillé onorálla faida bonibo. Ar gas hóraf goré filluke, manúic hóraf goré hóraf maincé. Onoráttu maf sai, aññí eggúa cóñço manúic, onorár bái. Aññí zodi bólke onorár fáidalla, nizor koumor fáidalla zodi hotá hoóidde óile, aññí eggúa niroc manúic óileyo, onoráttun añárar hotá fúnon gán zorurot. Onoráttun yián buzá foribó de, pablike ki saádde, yián onoráttu beci gorí buzá foribó. Pablike 100 parsent or modde 100 parsent Amir sábore beca beci sa, beci muhábbot goré. Amir sábore muhábbot goré de yiánottún onoráre muhábbot goijjé de. Onorá buzí faron né? Yiánolla bóliyore tonzimor bái boinain bólke ar egana bútore táki fare. Onoráre hoitó saidde ki, bólke añárar ode ode egana bútore táki fare, agor bec kom óile hámaka hotá hoódde boiyar fúni zaibogói. Ar onoráttu honó kanun zodi fas gorá forer héen hoilé, foti zon loiyóre mocora gorí, fañs zonor hotá loiyóre onorá yián sóiyi bóli nobuzíba. Aññí onoráttu maf sai, hár zone feelings saidé tákibo, onorá yó saidé tákibo, uggúa feeling korón arekzon. Héçe uggúa dine kultu uggúa hotá hoóde manúic asé, gundar partir hotá hoóde uggúa manúic asé, sóiyi maincór hotá hoóde uggúa manúic asé, korón arekzonor mazé. Feeling híba Salman Khan loiyóre, Shahrukh Khan loiyóre. Gom hóraf onoráre buzáidde. Héçer hotá eçé hoógoi, eçer hotá uçó zai hoógoi. Te híinottú hodún anbon solé. Toi añárar koumor bútore hodún héndilla manúic asé, eçer hotá héçe hoógoi, eçer hotá eçé zai hoógoi. Híin ekkán to sóiyi no. Agor hotá ekkán hoi bade tui no hoóis, mui hoilé, fúinno man hoilé toré endilla endilla gorí, saccá iín yián, híya guaré dóñk dibolla be hoiyé de. Aññí hotá hoóidde niyan, clear camerar muúntu aiyé hoóir, aññí honikalla ducmoni gorí hoóidde no, honikalla hásoroti gorí hoóidde no. Sai ki koumor faidalla, koumor azadilla. Onorár usila loi zodi añárar decót aái faijjé hoilé, añára fura zibon ebadot goijjé, onorár hañsé zai foóñsibou goi. Añára hon dukkót, onorá hoi faro né? Ocántit, ziín hodún hás gorí onorár mutalek ham goré manúic hín hondilla ocántit onorá hoi no faro. Agor koumor ettefak, ettehad zodi sóde óile onorá saccái faisala goríba. Añára sai, Amir sáfor kanun hár woktor mazé, pablik ókkole sa hár woktor mazé. Agor Amir sáfor kanun nosór na, laror hoilé onorár pablike nosaibó de niyan, aññí uggúa gura manúic, aññí hoi fari. Aññí yó nize baze nosaiyum. Agor añár egana tákok, aijja, onorá yó añár egana, añár báiyain, dhoóñr báiyain, cóñço báiyain. Toi yiánolla hoóidde onoráttu mazorot mocara sáte on camerar muúntu aiyóre hoó zar dilor bútottun izzot Cék Burhán sáb, Ustad Háled sáb, añárar general. Yiánolla bóli onorár cámne mazé aññí uggúa gura fua. Lekin aññí ki point loi hotá hoóite saidde niyan onoráttu buzá foribó. E decór ekkán kanun, e British ora fura decór kanun báñgedde no. E British ora ekkán kanun lana foredde, niyanolla bóliyoré. Zeto dhoilla zagar manúic asé, e zagat e dhoilla dhoilla manúic asé, department bekkún mili kanun iyanore fas goríbolla, hodúkkun sacrifice gora fore. E British ora ekkán kanun. Agor bodda ekkán kanun zodi laito saren goile, aññí ze decót así, hé dec ekkuare dholi félaibo, public naile fare. Onora buzí faijjó, bodgubon noinno añár hotáttu nai, onorar bái, onorai añár bái, aññí uggúa cóñço, onorar moca.